Ndi khuyima maid unyala wayetakho ifamily yase kimilimo engo. Are you single? No. These are requirements. Continue. Is God. Maid yuno ali ni khuba akarikari e kimiko 18 khutabula khu 25. Continue. Ali ni khuba nga wamanya luzungu, watsakho esomelo, ali ni khuba umubesemu, light skinned oba chocolate, it is okay. Hey, what happened? Ali ni khuba nga omuleyi, normal height, ali mubofu nabi ta, medium size, ali ni khuba ni shibuno shibofu, kumubuno nga kubofu, ali ni khuba ni hips, ali ni khuba ni bichele bilayi. Connecting, connecting. Ali ni khuba nga wayimikha chuchu. Can it happen? Ali khuba nga umucheni wetsele ango ne wamupakho emoni aloma ari wow, this is amazing. Ali ni khuba nga omumiliyu nga nase samwene namupilekho tsimoni ndi imusasula kumusara kwewe nga kumwesi kwaweyekho. Top of his head.